Inussivimmiit malinnaatitsinissatsinnut piareeqqippugut. Tamatumuuna malinnaaffigissavagut angutini Nuuk Nuummeersut aamma GSS Nuummeersut. Nuuk Nuummeersut tungujortunik kiateqarput, GSS Sermiut sungaartunik kiateqarlutik. Unamminermi naapeqqaaramik naligiittorujussuunikuupput unammineq annersaani Nuuk siuaqqasinnarluni sekundit kingulleq GSS ajugaariataarnikuulluni. Aqagulu aamma ajugaaniutivinnissami naapittussaassappat. Noah, illit qanoq takorluukannersinnaaviuk una unamminissaq? Sungiusaasuusut paasiniaaffigilaarakkit GSS Sermiut una unammineq pimoorussilluinnarlutik naammassiniarsariniarlugu oqarput. Unammersuarnerit ingerlaneranni GSS-ip ukiuni siuliini arsarluartarnini ativissornikuunnginnamiuk. Taamaattumik aqagu finalernissaminnut piareersarnermut atorlugu una unammineq pimoorussilluinnarlutik GSS Sermiut atorniarpaat. Taava illuatungaani timersoqatigiiffik Nuuk uani unamminermi arsarniarput sapinngisamik nukiit amerlasuut atorlugit. Taava nalunnginnamikku aqagu finalertussaallutik ilai qasuersaallattaajumaarput, kisianni aamma Tom Ostermann Sjöholmip oqarnera malillugu ukua unammisassamik qanoq ingerlatiginerat, pimoorussitiginerat, sukataartiginerat naatsorsukanneriarlugu aamma taakku arsarnerannut arsarnertik naleqqussarsinnaallugu. Pissanganassapput tassa aamma GSS sungiusaasua ilumoorpoq, ila GSS uani GM-imi pisarnermisuut immaqa arsarluartigisanngilaq. Immaqaluunniit aamma unammisaasa ilikkarsimanerpaat. Qanoq assersorluarlugit unitsissinnaanerat. Aamma arsartunik arlalinnik ukioq manna allannguuteqarnikuugamik ukiorpassuit ukiut qulingiluat tulleriiaarsinnarlugit pissartaanermi arsartuusartut amerlasuut arlallit GSS-imi arsaqataajunnaarnikuugamik. Soorunami iligiit allannguuteqarnerat taanna malugineqarpoq. Ilimanarpoq GSS Sermiut Aasiammiortaat seqinniusaani uani unamminermi kiateqartut, ilai sungaartumik atortut. Ilai kajortut. Ilulissarmiortaqarunannginnami. Ai. Aqqalukkalukku Fontain uani unamminermi isersimaqqaartinneqarpoq. Unamminerni siuliini Aqqalukas Lings isersimaqqaartunut ilaasaraluarami. Taavalu aamma titarnerup killinganiittartoq imaattoq Nick Andreasen imatut isersimasaqattaarujussuarnikuunngilaq. Taamaattumik unamminerni siuliinut sanilliullugu Nuuk allannguuteqarpoq. Muusaraannguaq Ostermann Søholm uani unamminermi isertitaq siulleq isertillugu Nuuk målimik ataatsimik siuaqqatilerpaa. Ai, illuanilu. Lars Ole Lyberth ilisarnaatigilluakkani takutillugu uani isertitsivoq, tassa isuata tungaaninngaanniit isertitserialeraangami målmand sumut inissisimanersoq takoqqaartaramiuk. Ja. Aamma isertitseriarfini ilisarisimalluinnarpaa. Tassa. Isak Olsen. Ja, Isak Olsen GSS-imi unammisartuunikuuvoq ukiorlu manna. Oj, GSS. Gustav Ostermann isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Kuuta uani GM-ernermi assut arsarluaqattaartorujussuuvoq. Assut nuannerpoq. Sukalaleqqissimanera takoqqillugu. Suu. Aamma ukiuni siuliini GSS-ip assersuinermi sakkortussutsini ukioq manna pissartanngorniunnerit ingerlanneranni iluamik ativissunnginnamiuk. Aamma malunnarpoq GSS-ip ukiut kingulliit unammersuarnerni arsartuini assersuisuni qiterliusartut Aqqalunnguaq Christiansen aamma Andreas Lorentzen taakku marluullutik sanileriikkaangamik assersuiffiup qeqqa matusaramikku. Isak matu kingullerpaaq matumik matusisuliullugu. Taamaattumik taanna allannguut GSS-ermiut maannakkut malugeqqavaat, tassalu maanna tamarmik marloraarlutik naligiipput. Tassa Eqalunnguaq assut GSS assersuisuni maqaasinarpasippoq. Nick Andreassenip titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummarsimammat GSS arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Kuuta K. Olsen, isertitsivoq. Miki Hallmann takunnillarteqigami, forsvarit kalilaariarlugit. Taamaasillugu Kuutamut inissaq alliseqqillugu. Kisianni aqagu finale pissanganarsinnaasorujussuuvoq, ippassaani unammineq aallaavigissagutsigu GSS-ip nuullugu unamminerat sekundit kingulleq tikillugu kikkut ajugaasuujumaarnissaannut nalorniffiusoq aallaavigissagutsigu aqagu finale pissanganariaannaavoq. Tassa qularnanngilaq. Uku aamma tamarmik arsartugissaartorujussuupput ila. Inussivik nippassimaarluarfiuniassasoq aqagu. Qularnanngilaq inussivissarsifissaalluassaqaaq Inussivik aqagu. Aap. Inussiartukkaaniarisi. Inuk Ostermann Sørensen. Misiliigaluarpoq. Nuka P. Heilmann. Nuka uani unamminermi isertitaasa aappaat isermat GSS målinik marlunnik maannakkut siuarsimalerpoq. Aamma Tom Ostermann Søholmimut mianersuuttariaqassooq soorunami, ajorsaraluarunilluunniit aqagu finalernissartik annaasinnaanngilaa, kisianni aamma GSS dynoqaalluarnermi imminut sungiutsittuussagunikkit aqagu finalimut GSS-ip upperineqarneranut sunniuteqariaannaammat taanna mianersuissassarujussuuvoq. Gustav Ostermann Egede uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nuusarannguaq Ostermann Søholm minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna arriillisinnerani naagga Kuutaguna assimi takuinnarallaripput. Uani unamminermi aqutsisuupput Daniel Møller aamma Rasmus Nedergaard, ukiut tallimat kingulliit Danmarkimi håndboldligami ilarneriusartut. Amerlanerunertik GSS-ermiut atorluanngitsoorpaat. Ukiut siuliini arlaleriaqaluta takusarparput arsartumik ataatsimik amerlanerunermi systemit aalajangersimasut ingerlattaqattaartarlugit GSS-ermiut tunioraattartut, uani arsartumik ataatsimik amerlanerugallarnerminni tamanna takutinngilaat. Aqqalukkuluk Fontaine isertitsivoq. Aqqalukkuluk tassa aamma ilisarnaatigilluagaasa ilaat, taamatut pisseriarlutik illuttut tummarsinnarluni pissilluni isertitseriartarami. Ukiut kingulliit Sisimiuni alliartorfimminni najugaqareerluni maanna Nuummeeqqilerpoq. Siornatigut aamma timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu pissartanngorniuteqataasarnikuuvoq. Isak Olsen. Periarfissaq sillualaavissoraluarput, Isak Olsen assut aallartilluarpoq, aajuna Nuka Heilmannip arsaq inissilluaraluarpaa. Aamma ingerlatsiinnaq Kuutak K. Olsenip iluatsinnagu. Unammisani nalunngilluarami Isak Olsen. Inuujuk Ostermann Søholm isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu GSS målimik ataatsimik maannakkut siuarsimaqqilerpoq. Taamatut ingerlaannassagunik aliikkusersuilluarniarunarput. Nick Andreasen isertitsivoq. NÛK tallimaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 22, Nick Andreasen. Nuuk assersuinermini aallartilluarpoq, una 6-0-imik aallartittarnertik sungiulluariartorpaat unammersuarnerit ingerlaneranni. Tassa Nuuk ukioq manna arsartugissaarami. Taavalu arsartut aamma imminnut nassaarilluariartorpasillutik. Lukas Aqqalings ajunngivissumik isuatungaanut Inuk Ostermann Sørensenimut tunniussillualaavissoraluarpoq. Miilup ilisarnaataa aammali isersitseriarfiata nalunngeqaa. Utaqqilluinnarpaa aamma. Suu. Aamma inissisimalluarami taamatut Iisaaq. Niaqoq qulaatilaannguarlugu Miilu ilaatigut isertitseriarsinnaasarmat tamanna sillimaffigilluarpaa Iisaap. 5-5 bombs. Maannamut. Portaavoq Nuussaarinnguaq. Tunniusseriartuusaarnini ilumut nikeriarfiussanersoq. Neriuutigalugu taamatut pigaluarami. Salloriarneq upperineqanngitsoorami. Aap. Salloqittaavimmi håndboldertunik takulluni aamma alutornassagaluarpoq. Ilaa, sallutoorpassuit. Minutsit 10 naligiiffiulluartut ingerlareerput. GSS-ermiut kukkuluttormata Nuuk arsamik ingerlatseqqittussanngorpoq. GSS-ip tunioraaneri sivisoorujussuarneq ajorput maannamut minutsit 10 sinnerlugit ingerlareerneranni. Suli imminnut sungiunniarnerat tamakkiisumik iluatsinngilaq. Suu. Tassa malunniutaalaaqqarpasippoq aamma titarnerit killinganiittoq arsartut nutaajusoq. Kingusinaarfigigamiuk Lars Jørgen Petersen ilisarnaatinik atorluarlugu, timinik atorlugu Lars Jørgen aajuna arriillisinnera takussavarput. Aamma Nikkip ikiorluaramiuk. Taamaalilluni Kuula K. Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlaneruneq Nuummiut atorluarsinnaassaneraat. Titarnerup killinganiittut marlunngorlugit misiliipput. Suu, una asserluarneqarlutilli. Nuummi nummer 4, Lars Hjort, aamma GSS-imi arsaqataasarnikuugaluarpoq. Qularnanngilaq immaqa aamma GSS-iminngaanniit amigaatigilaarsimassavaat. Utaqqilluarnerusinnaagaluarput. Ja. Uani arsartumik ataatsimik amerlanerupput una periarfissavissunngitsoq. Periarfissavittut suli takkutinngitsoq isertitseriaramik. Ai, kusanaq. Assut Kuutak unammersuarneq aallartimmalli arsarluaqattaaginnavikkami. Gustav Ostermann Egede. Isertitaasa pingajuat isermat Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Torperluavippoq, qanoq timerluavippaa, kalaallisut nutsilaaruk. Kuuta. Uani ukiumi arsarfiusumi pissatsinnerpaaffissani. Ila, eqqorluaramiuk. Tassa. Nukannguaq Salomonsen. Aamma Katja Brun Petersen piareersimalluarpoq. Tassa GSS massakkumut ukiut qassit pissartaava? Ukiut qulingiluat tulleriisillugit. Suu. Aqagu tamanna allanngoriaannaavoq. Pissangalereerpunga aajuna. Milo Rosing. Isak. Suli taakanngaanniit iluatsitsivallaanngilaq. Isak eqqartorpaa ippassaq Nagdlunguamut arsaramik imatut arsarluarujussuannginnami. Kisianni tassa inuttaata oqaluttuarnera malillugu ullaakkut suleqqaarsinnarluni itigaangaatsiarnikuulluni. Aap. Imatut tamakkiisumik qasuersimanani arsarami arsarluarnerpaaffigisinnaasani ippassaq tamakkiisumik takutinngitsoorlugu. Aap. Aamma taanna målmandi arpappiarneq ajoraluarpoq kisianni målmandi qasujaassuseq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, sanimut nikerarneq, piareersimalluarneq, pisseqattaarneq. Målmandit takananiiginnaraluarlutik kisianni aalasorujussuusarput. Taamaappoq, illit aamma nalunngilluarpa målimiittarnikuuvutit ukiorpassuarni. Nuka P. Heilmann, Inuup Ostermann Søholm, Johannes Groth maannakkut isersimatinneqarpoq. Ai! Akunnattoortitsiarlugu. Assersuisu. Arsaq iserpoq. Assersuisu aqqusaariaramik Isak Olsen akunnattoortinneqarami. Ajunngitsumik aatsaraluarpoq. Taamaalillutik unammisut naligeeqqilerput tamarmik arfinileraarlutik. Kisianni taanna timersoqatigiiffiup Nuup uunga unamminermut pilersaarutini maannamut malillugu arsarpoq, tassa taarseraapput sapinngisamik amerlasuut uani unamminermi arsartinniarpaat peqataasutut misigitinniarlugit. Aqqalu Kreutzmann maannakkut isersimavoq, Nick Andreasen isersimateqqaarneqareersoq. Ui. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Taanna assortoruminaappoq. Aamma kingusinaarfigiallakkamiuk. Kreutzmann ukiorparujussuit sungiusaasutut peqataasarnikuulluni kiisami arsartaleqqippoq. Tassa tuimigut akornuteqarnikuugami. Tassa 2007-imi kalaallit VM-imi peqataammata Johannes Groth taamanikkut peqataasunut ilaavoq. Aqqalu Sandgreen uani unamminermut siullermeerluni isertitsivoq. Ilisarisimalluagaata Inuup taakunga isuanut tuningamiuk. Tassa Johannes Grothikkup inuusuttuararsuullutik 2007-imi Tysklandimi VM-eqataapput. Taamani aamma malinnaaffigalugit nuanneqisoq. Illit aamma misigisaqalaavissornikuuvutit timersornerup silarsuaani. Nuanniit misigisassarinngisaq imaassaaq. Ila. Aqqusaartarpugut. Suu. Målmandi anisillugu arsarmata Nuka P. Heilmann isertitseriaraluarpoq iluatsinngilaarlugulu. Arsamut arlaannik nipputtoqarsimammat taanna eqqaalaariarlugu. Una, unammineq imatut isumaqarpallaanngimmat qungujulaaginnarpoq. Aap. Ugguarsimassagaluarpoq unammineq una arlaatigut pingaaruteqarsimasuuvoq. VM-imi qasseriarlutit peqataaqataanikuuit? Tassa VM pingasut. Pingasut, aap. Aamma Pan Americami angalaqataasarnikuusimassuutit. Suu. Dommerip tallini kivippaa. Inuk. Inuk Sørensen sinaatungaaniit uani unamminermi suli iluatsitsinngilaq. Dommerip tallini kivikkaluarsinnarlugu maannakkut aqqarpaa tassa isertitseriarnermi målmandi eqqoreerlugu arsaq utersaareermat Nuuk Aallaqqaataaniit saassussinermi maannakkut sanarfeqqissinnaanngorpoq. Lars Jørgen. Lars Jørgen Petersen. Målmand isigigamiuk illuatungaanut aallartoq. Taamaasilluni arsaq illuatungaanut inissillualaaginnarpaa. 7-7. Isertitsisuuvoq nummer 4, Lars Jørgen Petersen. Ai, kusanaq tungujoraanerat. Inuiup Ostermann Søholm. GSS arfineq-pingasoriartillugu aappassaani Johannes Kreutzip assersuisut pisarilluaramigit taamaasilluni periarfissarujussuaq Nuujuup atorluarpaa. Andreas Lorentzen nukittoqigami imaasiallaannaq qaangigassaaneq ajorami. Suu. Ai. Lars Jørgen Petersen. Assut uani unamminermi aallartilluarpoq. Aap, GSS-imi arsartuugallarami taama paanimiitsigineq ajorami iluatakkunarpoq Lars Jørgen Nuummi massakkut peqataanermini, piffissaq annertoorujussuaq paanimiittalernikuuvoq. Aamma pikkoreqigami. Aamma GSS-imi tamanna ilisarnaataanikuugami assorarpallaarpoq. Paarlatsissamaatinut allaat pikkorissorpassuarnik peqartarnikuugamik. Lars Ole Lyberth sukkaqaluni. Super Lars, ja. Uterpoq. Aa, kuuta. Titarneq qaangertullaqqasimaamiuk. Iisaap aatsaannaq ajunngivissumik saassussineq aallartikkaluarpaa. Ilisarnaataa sakkortuumik toraarluarlugu tunniussillaqqittarami sukkasuumik saassussinerit isertitseriarnissamut periarfissarsiffiusut taamaalilluni aallartittarpai ataasiaannarani. Lars Jørgen Petersen. Tamatumuuna iluatsinnagu. Suu, aamma avasiarami. Inuujuk. Ai, Kisianni aamma akanna Iisaaq. Ja. Aamma inissilluanngitsoorpasikkamiuk aamma Inuujuk arsaq. Tassa Iisaap unammisartutut ineriartornermini pikkorinneruffigileriartuinnangaasa ilaa tassa utaqqilluarsinnaaneq. Nakiaarnaveersaarluni suut tungaanuussavaamita. Aamma isuatungaaneeraluarpalluunniit utaqqisinnaassuseq pigiuk Thorkild Røsgaard. Titarneq qaangerlugu assersorneqarmat Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Iisaaq Savalimmiunilu Danmarkimilu unammisartuunikuunini iluaqutigeqqisittorujussuugamigit. Ippassaq Nuuk straffinik pingasuunngikkunik sisamanik atorluanngitsoornikoq uani unamminermi qanormita atorluatigisinnaava aamma. Tassa immaqa straffit tulleriit tallimaanngikkunik arfinilissaat Nuummiut iluatsinngitsuugaat. Immaqa aqagumut sipaarput. Aqqanuka Underberg Reimer takanna ugguartupilussuuvoq. Inuujuk aamma Inuk Ostermann Sørensen straffillaqqittukasiugaluarpoq. Ila. Ukiuni siuliini pissartanngorniunnerni ataasiaannarani straffertuutinneqartarpoq. Kuuta aamma straffillaqqittukasiugaluarpoq. Iisaap nalunngilluaramiuk. Asserluippaa. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Unammineq naligiiffioqaluni suli ingerlavoq. Imatut sukataarujussuartoqanngikkaluarpoq kisianni aamma katatsinnereersaartoqarpoq pinngitsoorani. Taamaappoq. Isiginnaarlugit assut nuannerput. pikkoreerallutik imminut nassaariqattaartut. Dommerit tallinik kivippaa. Suli tunniussinerit sisamat. Ai. Piffissaqangaatsiaraluarput. Periarfissap takkutivissornissaata tungaanut. Karl Frederik Junior Frederiksen, nummer 5-imi kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Karl Frederik nunanut allanut unammisartunut aamma peqataatsiarnikuuvoq. Sukkasiuvoq uteriillunilu Karl Frederik. Aqqalu Sandgreen. Isertitami aappassaa ila isertippaa. Aap. Isaap arsaq attoqallakkaluarpaa, aajuna arriillisinera takussavarput. Aqqalu pissillaqqikkami taakani saamiunngikkaluarluni talerpimminik isertitseriarnissaminut pissillaqqissutsinik assut atorluartaramiuk. Suu. Kuutak. Kuutaqatini qaangerluavillugu Nuuk qulingiluaartippaa. Isertitami pingajussaa ila. Sisamassaat. Sisamassaat. Hans Ole Lyberth. Ai, ippassaq iluatsikkamikku unamminerminni. Massakkut iluatsinngilaa. Katja Bruun Petersen. Aamma Muusaaqqap. Muusaarannguup inissilluarpallaannginnamiuk. Taatsiaq aamma assut målmanditut pikkorissiartuinnavissut ilagivaat. Taamaappoq. Nuuk team timeout. Saassussinermi siullermik stregi Andreasimut pitillugu, Kuuta nalaatigut imaattorlugu. Ila, taamaalisajuulaaritsi. Andreasi sassarteqattaarnagu stregi tassunga ilillugu. Andreasimik inissikkussinga, Kuuta siuartillugu. Ja. Aallaraangama Andreas malittaraminga. Taava silammut ingerlaguit, taakku noortalerput Kuutan. Hej, forsvarimi taamatut imaattoqattaaginnarpoq sanimut uungalu eqqaamallugu. 8 meterimut 7 meterimut pisajorput inuujukkut. Forsvarimi eqqarsarlu. Karl Frederik, Karl Frederik nuutsiga taanna måleriarnavianngilaq. En, to, tre. Yes. Takulluarsinnaavaat GSS-ermiut nukittuffiit assersuinermi sanngiiffiilu. Taamaattumik Andreasi streg mattunniarsereqattaarniarpaluppaa. Takussavarput tamanna qanoq iluatsitsigissanersoq. Muusarannguaq Ostermann Søholm isertitsivoq. NUK qulingiluaartillugu aappassaani isertitsisuuvoq. Nummer 17, Muusarannguaq. Ingerlatiinnavillugu sukkasuumik arsaq aallartinneqarmat una isertitsinera takulaariarlugu illuatungaani aajuna Johannes Groth tunuaniit, junioriunnguatsiarpoq. Tunuani sakanneqarmat straffertussanngorput. Iisaap akunnattoortilluaqalugu Inuujuup pisarillualaavippaa uani. Inuujuup Ostermann Søholmip uani unamminermi, aap, Inuujuup uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Tamarmik quleraarput minutsit 26 ingerlareersut. Muminnissaq sioqqullugu. Sivikik. Ila. Sisuuginnaavippoq minut. Nukannguaq Salomonsen isertinneqarsimavoq. Oj! Aqqanuka una tapiaq Reimer. Isertitsillualaarpoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Kisianni aamma sakkortunerusumik assersuisuninngaanniit aporneqarsimasinnaagaluarpoq uani isertitserialernermini. Aportaavoq. Tassa aamma time outernermini. Aqqalu Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aqqalukas Lings. Aqqalukas Lings. Tassa Nuuk team time outernermini aamma sungiusaasuat oqaatigivaa juniori silataani isertitseriarnavianngimmat utaqqilluinnartoq aamma ilumoorami. Taamaattumik sassarfigineqarneq ajorpoq. Anillaffiginiaraanni qaangeeriallaqqissorujussuugami taamaattumik eqqarsarluarneruvoq taamatut utaqqiinnartarnissaa. Qanorpiaq pisoqarsimanermat dommerit avataaniit. Immaqa 2, 4, 6 ataaseq anisitaaqqagami Nuummiut. Ila 2 minutter. Nå. Naa. Kisitsinerliuinnarsimasoq una. Anereerpoq Aqqalukas Lings aamma Muusaraannguaq anisimammat tamakkeqqanngillat aatsaaginnaq taamaattumik. Qanoruna pisoqartoq. Takanna. 2 minutteqqannginnami Aqqalukas Lings. Aa, imaluunniit GSS-ermiuni immaqa 2 minuttertoqarpassuuq. Aap, taamaassimassa. Aqqalu, aap, ila. Tappaarlaamma taanna Aqqalukas Lingsiunasorujusaarput. Ila. GSS-ermiut. Sorleq pineq anisitaasimavoq. Immaqa junior. Junior. Suu. Takanna ugguartupilussuulluni issiavoq. Taannaana immaqa, anisitaasimasoq. Unitsinneqarnermini tigumminnippallaarsimagami minutsini marlunni anisinneqartoq. Atorluarpaat. Aqqanuka Untapiaq Reimer. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa GSS-imi arsartut qaqutigulaartorujussuusaraluartut Nukalu Mikilu ataatsikkut anisimatinneqartarnerat massakkut paanimiinngillat. Immaqa aamma misileraaniarsimavoq sungiusaasuat taamatut. Aqqalu Sandgreen silataaniitillugu. Kuluk Lyberth isersimatinneqarpoq, Inuk Olsen. Aqqalup aamma nalunngitsorujussuuaa uku unammisani, Aqqalu Kreutzmann siornatigut. Suu. GSS-imi unammisartuunikuuvoq. Aamma inuusuttuaraanerminiit ukua unammisartut arlallit iligisarnikuuai. Taamaappoq. Målmandi målillu napasuat eqqornagu arsaq utersaarmat suli dommerip tallini kivissimavaa. Qassimik killippat? Fem, seks. Aatsaat suli pingasuugunarpoq. Kakkaak. Kakkaak. Ai. Isaapajuk. Assut. Ai, Aqqalu. Aqqalukkuluk Fontaine. Ugguartupilussuuvoq. GSS-ikkut arsartui tamarmiuleqqipput. Talliminik ajattaangajalluinnarpoq Karl Frederik Junior Frederiksen uani periarfissarsiorniarnermini. Straffeqqussaasoq. Kakkaak Iisaaq. Iisaaq aallartilluarpoq assut. Ippassarniit arsarluarnipilorujussuuvoq. Suu. Aajuna arriillisinnaanera takussavarput periarfissaq qanoq annertutigisoq Kuutak K. Olsenip pissarsiarigaluaraa. Tamatumuuna Inuujuup iserteqqissanerlugu. Aammalumi. Straffit pingajuat. Inuujuup uani unamminermi isertippaa. Katillugit isertitaat sisamat. GSS-ermiut assersuinermini allanngortitseriataaramik Nuummiut akunnattaartitut taamaasilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq, Nuummiut 12-aaqqullutik siuarsimapput GSS-ermiut 10-leraqqasut. Minutsit 10 missaat qaangiuppata aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. GSS 10-leraqqalluni.